На ютре будзе сухо зоз слунечнима интервалами и умерену похмареносцу и жимнєйшу вариянту кошави. Минимални температури буду од 3 по 8, а максимални од 13 по 15 ступнї. На соботу будзе преважно слунечно з витром и жимнєйше, зоз кошаву у Поморавю и Подунавю, а у Южним Банату и зоз здеренями вецей як 100 километри на годзину. На нєдзелю тиж будзе слунечно и жимнєйше зоз жимну кошаву, хтора концом дня ослаби. Идуцого тижня хвиля будзе стабилна, без паданьох, зоз слабим витром и раншима молгами. Температура будзе висша, окрем у обласцох дзе ше молга затрима длужей.